mayambo ahanba maktada Helly Maisnam na taramna okjabagalo na khurumjari. Mayamda tahanjariba wari asigi maming Angaobi Rajkumari. Wari asibu ibirakpana Chanu Leima. Wari asi mayam punna taminarasi. Laibak amadani ningthau achauba nupi ani lolami. Nupi ahalgi maming na thaja haina kaurami. Atombi aduna ketulei haina kaurami. Makhoi anigi machanupi amamam yaurami. Maming sing adudi Angaobi amadi kairakpi. Thajadi machanupi na pungkak chaurakpada analayong khangdaba amana naduna sikirami. Thaja hek laikidraba matungda ketulei na konung aduda haina humna palami. Angaobi amadi kairakpisu laisa pungkak pharami. Angaobi di konung manung aduda lairiba ka ahangba amada so londuna thamlami. Kairakpi di mamagumna konung aduda setlingbata set chaningbata cha yamna nungaina lairami. Kairakpisu kulei kuchu oirami. Masak thoidok hentokna phajaba oiramdi. Masam adusu ikhoi khoiraduna makhwang yoba makhai sanglami. Kairakpi magi wakhalda konung asida lairiba mi singdagi mana ihen heli haiduna pungja chaukjana leijabi nupini. Kairakpi magi ka manung aduda thamliba mingsel apakpa adugi mamangda famladuna masagi masak adu yingjerami. Magi tungdana manai nupi amubisu leptuna Rajkumari Kairakpigi masam adu hatpiri. Rajkumari Kairakpidu isuk suktuna hairai. Amubi, samdubu khara tapna hatpa yadabro nangbo. Yaye Rajkumari tapna hajaraki. Asi haiduna yamna tapna moli hatlami. Adunidana adumaina hatkadabani. Hoi Rajkumari. Kainom hangine amubi. Hangbiyo Rajkumari. Aise sak yamna thibraba. Phajaida. Yamna phajai. Rajkumari bu kanana thi hainu. Adubudi aisu khangida ai phajai haibase. Nangi nachina dudagi taningduna hangbani. Amubi mabukningda asumna khallami. Kaishu phajade bema. Phajai haibasida harawiga tawri. Masaga siga ithi kai. Mui hainariba aina hena rasi leirga phajai. Kairakpisu makha tarai. Aise phajaraga kariginu. Khoimu amattana inaksida ngarang ngangdreba. Rajkumari gi matik mayaina kanmanbadagi khoimu singna Rajkumari gi manakta nakpa ngamjibani. Kari aigi kari itik iyainanu. Rajkumari di laibak amagi Rajkumari nido. Aduga sak haire mayam asidagi Rajkumari na ipha phajai. Sidabu karamna khoimu na ngangba ngamdoinu. Haima chummine adusu. Chumbane aina ngangba wadi achumba ngaktani. Kairakpisu momon tauna mamaya duda amu kari no khara yeksen taiksen duna taurami. Amubiya aigi maise siwairadi ngauraba. Amubisu mingselda tariba Rajkumari gi mamai adu ubada khangpre khangna laurai. Ima bhut Kairakpi ikhang khangna Kaidaurage nangna amuk laurai sina kadaidagi bhutno. Amubi matina du kut yothaduna masa adu phathazarami. Kairakpisu amuk hanjina hairai. Musuk mubi amubi aigi maise ngobra haiba. Yamna ngawe Rajkumari yamna phajare. Amubigi wahai aduda Kairakpisu momon noktuna famlambadagi tapna hawalai. Amubi lao konung sinba thongna koiruse. Hoi Rajkumari. Aniru kaadagi thoglakladuna konungda lairiba phajaba laitingi oiba potsing adu yengli. Amubiri Kairakpigi mamai adu ubada wakhaldasu asumna khallami. Ngaunabani haiduna mayam ama thajilaga ngaubrai. Ngaumandana wawba yauri. Rajkumari Kairakpi ubada mayam adu chibon wangangnarami. Malakpa ubada lairamliba mayam aduna mangonda yengduna wari sanabadu ubada Kairakpi di harauzarami. Magi phajabasi ubada mayamna pamduna yengnaribani haiduna khallami. Lami ani amasu wari sanarami Kairakpina chatkibadu yengduna. Matao masigi Rajkumari gi masagase aidi yengbada hangoiba yawine. Nangdana di mitkaze kainomani mamai mamitpu pangekta yeksalemi. Mitkhaga duna musuka muine. Aduni
Mase numidang athengbadaga leiramlabadi khangdana sini. Nupadugi wahaiduda mamanaba adu noklami. Kairakpidi thek-thektana nupa leiba mafam adudana henna changsin-changsinduna chatle. Kairakpi chatna hairai. Amubiya, aigi phajabase ubada mayamse loina ngaunaraba mali. Aingonda adum yengnaraga leireba. Aisu khalamibani Rajkumari. Hoida, yengjasanu. Phajaba mi ubada yengningdaba leipote. Masi haiduna momon taurami. Amubidi kairakpigi wangangduda taningdabana loirami. Somdana mathanta ka manung aduda masa pumba tasinduna leirami. Ka adu maisu imam mamlami. Ngaliba haibabu ka adugi mayai chap chabada musi nganba mangal ama khaktang thalami. Thongnawadusu jetna lonsilami. Thanganbi mathanta kina murum solami. Ima, aiki ima. Mathanta su Angaobi amagumna laurami. Noi jangsilakano. Aigi nakta, noi amata jangsilakano. Noi phatte, noi yam phatte. Masi haiduna hikna kapladuna amuksu hairai. Kaigino, noi nesikam phatrise. Aibu mafamsidagi thado. Ai Angaobi natiye. Aibu pulibase thado. Ai noigi nanakta leiningdiye. Ai thanta thapna leikrage. Noi lakano. Aigi nakta noi lakano. Ai noibu yam kiye. Wahai adu haina masa mathanta mamai mamit adu khumjinjarami. Matamdu phana thengjalaklabanina konumadusu ichik-chiklami. Maharani Ketulei thangnabada leiriba ka aduda changlai. Thanganbi mi changlakpagi makhol aduda hanadagi henna kina tasinduna leirami. Ketulei thanganbigi mangmaktada leplami. Thanganbi Ketulei da yengba ngamda mamit jajet uisinduna leirami. Ketulei so thanganbida ngahak yenglaba matungda hairai. Karigino namit uisalibadi pangtho. Ai ngamoi. Ai mit pangbu ngamoi. Ketulei hairap noklaga. Aise kibrani. Ha, yamna kibraba. Thanganbi khumde masa adu thak nikladuna leirami. Ketulei so thanganbi mamai maya aduda nakna changsinduna hairai. Aise kibra habinine. Ai nang ki. Adunidana kigadabani. Nama adusu aina hatlibani. Nangsu kuiraroi sigadaba. Thanganbi kappa phawba hek ngamdri. Kibana masa pumba niklami. Ketulei thanganbigi masamdu tapna nanthabiduna. Nangsu phajaine ha. Kedrasu phajaine. Nama adusu phajabanido. Mahagi phajabada kunung asida maming chatlibani. Ase haiduna akhaba minok amaga loinana thanganbigi makhut adu chetna paisilami. Thanganbi so masaga sonbaga chetna paisinkhibagi makhut adugi chaina aduga khangba ngamduduna naraduna laurai. Ayo nabrani nangba. Thanganbi nai haibagumna mangak adu nomlami. Ketulei so hanadagi hena chetna paisinduna wa nganglai. Nangi nariba chaina adudagi hena chaina phanglaketani. Chaina khuding khang. Ase haiduna tapna haugalakduna thonglumda chatpa hawi. Chatna su hairami. Napada pau hek tamlaba. Nang aina kari tawbage haibadu yeng. Ketulei thongjinda lepliba machagi achanba manai khambida onsinduna hairai. Khambi hidakto yamna thuna pizaba loiraga thoklo. Ai hana chatlamage. Hoi Maharani. Ketulei mafam aduda panthana leiramda chatkirami. Khambi suka manung aduda changlaktuna ising hapa tengkot macha amada lona thupna habliba che machet aduda yauriba akupa marusing adu ising aduda hapchinduna thitlami. Thanganbi masa adu hena pakhalai. Khambi so tengkot adu thanganbi da piduna hairami. Yam thuna thakjilu. Ai thakningdi. Ningai tawgano. Ai thakningdi. Ai ngamoi. Khambi sauna tengkot adu tap paiduna thanganbigi maya aduda innanaba tawrami. Se thao haibane. Natrabadi aina nang nahan phubudo adumaina amuk phugani. Khambigi wahaiduda thanganbi so mapi tup tana pirakliba adu lauduna thaklami.
Thakpa hek loikibaga thanganbidu mamit tapna uisinki. Khambisu thanganbida hairap yengladuna khonglai thona thoglai. Athengba michik mirau khol tadraba matamni ningthau achauba tumlambadagi fuklauna haugalai. Sora du sangna sangna hontoklami machindasu tapna solai. Thaja nangshu aibu waraurabra. Nangi nachabu phajinduna thamle haiduna. Tarakliba mapi adusu makhut aduna tapna taithokjai. Achauba ahing adu tumthaba yada nonganba ngairami. Hek nonganbaga machagi manakta changluge haiduna khalami. Haina nongsu mapung phana ngalami. Achauba mahagi nupida onsinduna hairei. Ketulai ai ichagi manakta changluge nangsu yaugadra. Ketulai noksinaduna yauge aisu ichabu uninglibani. Lao punna changasi. Hoi ningthau. Asumna anido makoina thazana thamba mi kharaga loinana thanganbigi manakta laklami. Achauba magi makhutmakna kagi so adu hanglami. So adu hek hangbaga thanganbi masamana ipha phaba makai chensilai. Noi kana no aibu phabala iro ha. Noi hauji aina loina hatkani. Masi haiduna mapagi makhauri adu metlami. Ketulai pakhatna thanganbibu chingthoklami aduga Mapurebada onsinduna hairei. Iningthau sokpro. Achauba nungaitana. Sokti. Ai kaisu tawdi. Manai kharaga thanganbibu pharami. Thanganbi launa kanna. Aibu thado. Noina kaigina aibu pharise. Ai chatke. Ai noigi nakta leiningde. Ai chatke. Masa adusu kanna muklami. Mayam changdana phakibana thanganbi lengba khotpa ngamlamde. Achauba machada nungsina yengduna. Ipagi thanganbi ichabu wakhal taroba. Ipa ichagi na tawsi yengba ngamdre. Thanganbi mapana hairibadu tadaba makai koilau laurami. Machagi nahan khaidagi khanghen henjilakliba mawong aduda achauba manai nupa amada onsinduna hairei. Tomba mabu he yengba amaibi ado laknanaba khudak asida ko. Phani ningthau. Tombasu ningthau na haibagi matung inna chatki. Tasengna hairabada achauba machagi mawong adu yengba ngamlamde. Mahakna macha asibudi yamna nungsijabani. Achauba khongthang tablap thangladuna machagi manakta changsinge tawbaga ketulaina khamla ipakhatna. Iningthau changsinbikino. Ketulai ai kaisu tawre pakhatkanu. Asi haiduna tapna changsinduna machagi makokta nungsina nalami. Icha pharanida kaisu tawre. Icha hek phabaga Lebak miyamda ichagi sak takani. Masi phawbadi warasu wana khanguko. Mapurebagi wahaido tabada ketulaidi mamit mana sukre. Mabukningda sukhali. Macha Angaobi asi nungdi nungsiri boire. Ngaihaki matungda tombana amaibi tatholaibu buraduna laklami. Achauba tatholaida yengduna haijarei. Ima maibi aigi ichasibu amukta phananaba layengbi. Imagi matik chaba aina awamal tawjagani. Iningthau kaisu khanbirunu mahak soidana pharakini. Masi haiduna thanganbigi nakta changsilai aduga mana purakpa hidak adu puthoktuna thanganbida pijarami. Hidak adu hek chakibaga thanganbidu lauba khongba tawbudu leplami. Tathotlai ningthau aduda onsinduna hairei. Sidagidi kaisu tawraroida. Aduga iningthau mahaki hidak sing adu matam chana chang naina pijabi. Pijage ima. Adudi ay amu hankiba yaradra. Ketulaina oina khumlai. Hanbiro ima. Tatholai su chatkirami achaubaso machagi manakta ngahak leiramlaba matungda kagiso adu makhutmakna lonsilamladuna makhoi punna thokminaraklami. Makhoina thoklakpaga machanupi atonbiso amubiga punna lakpaga chap chanarami. Kairakpi mapa ubada chensilaktuna hairei. Pabo Achauba machanupi atombi ubada nokladuna hairei. Ipagi kairakpi namai namitubu kaidorino. Pabo mai mitse ngoroga phajadra. Phajaine kanana kerino. Aina kerini. Nangbu amubida kehanba yadro. Mana keradi aigi maise ngorode. Aina pamba oide. Kebagi thabaktine isana kebisidagi hena phajabasu leite. Ho
Ichadi fazaida ngorok ngoraga. Eh, asing bayro pabo? Adudi kairakpi pabung chu chatnanaba tawrage ko. Hoi pabung. Achaubasu chatkirami Chanu Leima machagi manakta changsinduna chirol hairap tawrami. Icha sana, namay namito hana amukta tathu chalo. Mina uraga noknarani. Makhataba wahaydi hairamda Chanu Leiso achaubagi matung innaki. Kairakpidi mamagi wahayduda suktuna layhaure. Asumna nongma so hawkirami. Achauba mahaki marup ningthau khomba lakani haibagi pawadu tabada konung adu sit sengba tawrami. Haibaga tawbaga khomba mahaki amatta yaujaba machanupa nganbaga punna achauba khoigi konung manung aduda changlai. Rajkumar nganba masak matau phajabada mahakpu khangdaba leibak amatta leiramde. Kairakpisu ngasaidagi keribani mi lakani haibaduda. Achaubana khomba amadi Rajkumar nganbabu taram oklami. Chanu Leidi nganbagi masak matau fibam murti adu ubada mahaki mayanupa khangoi oiningakpa haibadu oirami. Khombadi yamna harauna hogatuna achaubaga punna chatmina khirami. Nganbadi mahaki chana jaba manai henbaga tumin famduna leirami. Chanu Lei nokmi tawna hairai. Ibungo nganba, ichanupi thora aga sakhang makhang noko. Hoima. Chanu Leidi wa makha adumak tarami. Aigi ichado masak yamna phajabani. Noina uraga sukhangani. Masi haiduna famlambadagi hogatuna hairami. Noi leiramuko. Ai ichanupi kauthoraki. Henba nganbagi nakong mayada changsinduna chirol tawrai. Rajkumar. Mahaki machanupi Rajkumarigi masakto khanging higyangningaida. Henbaga nganbaga si marup amagumna phagi jogai tawduna yamna nungsinana loinazarami. Henbagi wahaiduda nganbasu yausilai. Aishuni khalamibani machanupido kayamuk yamna phajaba janona. Phajaramdo malibo. Hera mana phajagena phajabada aikhoi lebaki aina koinariba lairikto yaupote. Hoine lairikto phajabani ne. Phadi phajai haibabu nungsibadi phaude. Aduga kari koiriba. Koiningba sakta chenbe. Wahaido haiduna noklami mana nokpado uraga henbusu nokpa yausilami. Tanja aduda makhoi anigi manakta Rajkumari kairakpi amadi amubiga punna changminarai. Nganbaga henbagasu nupi aniduda munna yenglai. Nganba wakhalda. Karino, masa khuthiziga. Henbasu chap manana khalai. Animapu loi thine. Kairakpidi nganba ubada mamit mana lauthoklaga yengduna leirami. Mabukningdasu khalami. Kari khupajano. Ngaureda aidi. Nganbasu kairakpigi mityeng aduda yamna hainadaba haibadu oirami. Kairakpi maraiga ikon konna hairai. Imana sakhangno hai. Som Rajkumar bu nganba itantanna. Aigi mi nganba aduga magina henba somgidi. Aigidi Rajkumari kairakpi aduga magina amubi. Rajkumar konung manungda phajaba mayam layi adu yenguse. Yai. Kairakpiga amubigana lamjingduna konung manung asida lairiba phajaba mafam kaya adu yenghalli. Nganba henba khakta tananaba mawongda hairai. Henba moi Rajkumarigi masak khuthisi. Aduni Rajkumar. Aidi ahanbada kibu kirure masakto ubada. Aisunemi khangpreka khangimi. Ase haiduna anidu khakta tumina noklami kairakpisu nganbana nokpado uraga wakhalda khalli. Masigi Rajkumar se ai pamba mali yadeba magi mawongse. Wakhaldu khanduna nokmi tawrami makhoisu mafam sinba thongna yengba yaba yengduraba matungda changdaklami. Makhoina changdakpada mapa anidusu famduna leirami Chanu Leiso makhoina wari sanaribado marakta yaurami. Achauba lakliba mari adubu kausilami. Sida phamula oibung. Hoi ningthau. Ihe pabung sum kaune. Hoi pabung. Mari dusu changsinduna famlami. Wari sum sanarakpada khombana marak thatuna hairai. Itaugi ichanupi ahandubu hojik phawba thiba khangdrabara. Khangde kari haigadabano. Ai gyan tade. Ai su thiba yaba thiri adubu phangde.
Nungshibani da ichado. Masak kado ngorok ngauraga mamai kado don lauraga. Aina lakpa khudingi marol isu suda kai pabung haina he kausabani. Haujikti mahak leiramlabadi leisabisu pharani masaksu yamna phajarani. Aina ngasi lakpasi uraga aingonda pabung haina kaurakadabado taba phangdre. Mapi irasu khajik chele khomba mamangai matamda achoba khoigi lebak aduda yamna toina lakpa haibadu oirami. Mahakna thangan bibo suki matik nungsijabani. Achobasu matawgi wahai aduda mapi khajik sintharai. Itaw yari tosi sigi warisi. Hoi itaw. Achoba mahakna machanupi asibu nuksijarabaso machanupi gi phibam asi ubada mina noknagani hangoigani. Mabusu mayamna usitkiroi khanduna machanupi bu mangkhre haiduna asukuiba asi lotuna thamlakpani. Ketu leidi thangan bibu thagatlaga mahaki machana mana thabidabadu ubada khoirang khoi saunarami. Kairak bisu chap mane machebusu thagatlaga mabuna hanna yengbidaba asi ubada sauningbana kham thenglami. Achobana wari aduda thaidoktuna hairai. Itaw aikhoigi leibak asida matam khara leitaba yaroiko. Khombasu noklaga mafam asigi phajabase yengbo oina leirurage na laabani. Aisu leibakidi soiba khotpa yadabanina hana mangjomnana aina thajaba yaba amada yengsalo haidana sinaramlabani. Adunidana itaw lakpada yamna nungai. Kuireda itawna leibak asida lakhidaba. Kuire nungshibani matamdo. Masi haiduna momon noklai achoba su chap manana noklaklami. Nganbaga henbaga su ngahak pothabani haiduna ka manung aduda anidu changminarai. Ka adu hek yobaga henbana hana hairai. Rajkumar pabungna haiba nupi machadugi masakto yengningdro. Yengningi kayamuk phujagedo. Adune aikhoi lebaki lairiktu phawba Rajkumarna phajabra hanglubada thi hairakibani. Aduga mangkiba nupi aduna phajai haina thagatpada aidi ngakpu ngaure. Aisune masakto khangyengingai. Kaigumba ngasai thengnabi Rajkumar adudagi hena thirambra khangpoteda. Masi haiduna anido hauna noklami. Ahingi matam su oiraklami. Konung ado mi tumna hibnakibagi chek mok lauramde. Ketulai machaga punna mirak narak yengduna thanganbana leiriba ka aduda changlaklami. Thanganbadi hanagumna kina tasinduna leirami. Kairakpi thanganbigi mai mayada yamna nakna changsilami. Nangi mai thongsina asuk yamna phajaribase karigino. Nangna phajarambana pabungna ibu phajana udabani. Ketulaisu yausilai. Namadusu phajabada maming chatpani. Mahaki phajabada konung asida sakna sonabani. Madu taraga aina kayagi matik sauningki. Kalaki haujikti nama leitrabada aina konung asida iningtamna leiba ngamjabani. Kairak pidi ngasai thangan bibu thagatkibudu hanjin taduna leirami. Madu ningsinglubada sauningbana masa adu thak niklami aduga thangan bigi mamai aduda khupakna hanjin thajilami. Thangan bi asuk kanna mangonda phuribadu ayo haiba bahai phawba machindagi thuklakte. Ketulai machada onsilaktuna bema la uthosi. Hoima mama macha anidu punna thokhirami makoi hek thokhibaga thangan bidu higna kaplaklami. Mahak ware tasengna mahak ware. Mahakpu Angaobi amagumna mafam asida thambiri. Mabu hek pokpa mapana phawba mahakpu Angaobi ni haina khanbiri. Thangan bi tasengna hairabada mahak Angaobi haiba makti oiramde. Mama hek leitaba ikuidana mahakpu otpa neiba tawraki. Madudagi hentoktana mahakpu hidak pizaduna wakhal manghallami. Somdana nganbusu tumba yade haiduna hawatuna thoglakpani. Mama machana athengbaduda makok adu fina khomduna chatkibadu karino khanduna lona inarakpani. Makoi anina ka amagi so adu hangduna changkibadu tumina marum amada leisinduna yengnanaba hotnari. Kairakpigi khonjelda sauna wangangba pumnamak mayek sengna tadrabaso kharadi tarami. Mama macha aniduna thokkibadu ubada mahak so adu londuna thamlamba ka adugi mapanda leptuna leirami. Manungdagi thangan bina higna kappagi khonjel adu sutarai. Ngan basu hatho
mirak narak yengduna magi ka manung aduda changlai aduga tumthanaba hotnarami ngaihak mamit adu ushinbaga henbagi khonjalda kauraklami Rajkumar hogolo matam se ayori nganba mamit adu uirum panglai ngataga tumgige Rajkumar si yum nate ko migi konung mina Rajkumar se yahau thengena khalaga nuknanaba thabakni nganba tapna hogalai aduga ngarang mana ukhiba pumnamak mangla haiduna khalai mangdina te haiduna amuksu khanjarami henbasu nganbagi mawong aduda hanglai kaidoragi Rajkumar henbasu nganbagi fagi mandaba wahai aduda ingak ngakle henba ngakano aina haribase asengba achumbani nangna agi iteng khara pangbi misak to kanano haiba ai yamna khangninguri Rajkumar gibu ai leirisidi Rajkumar na tawba khuding aina su saruk yagani nganbasu henbagi wahai aduda mathamoy adu penjarami anidu horen makhoina tawgadaba sing adu sintoktuna thamlami nungthilgi matam su oiraklami kairakpidi nganbagi manakta suru nairaduna leirami nganbadi kairakpigi mawong mataw asi ubada hau thakai cheningba haibadu oirami kairakpidi marai kondana wa mayam ama hairi Rajkumar nangse yam phajaibo adubudi aisu phajadra itantana khumda yadagumna khumlakpani kairakpi maso nganbana mangonda thawa sadaba mataw aduda sauningbana loirami sauninglibadu yamna haina singna loshinduna momon minok noklaklami nganba kairakpida onsinduna hairai Rajkumari aisu ngahaktang potharukhige nganba henbada onsinduna lao henba hoi Rajkumar anidu punna chatkirami kairakpidi nganbana chatkibadu yengduna leihori anidu ka manung hek yobaga wai sangbagumna soradu sangna hondokjarami henbana wai khangsangi ka manung yorokpasidi hingdoga male nganba henbana nganglibadu tasallude magi thokpa wakhal amada tauduna leiri henbasu nganbagi mawong aduda yamna khangna hairai ka hena wakhaldo khanjilunuda horen karino haibadu khangdoknaba hotnasi asumna numitumagi matamsu haukhre nganbaga henbagasu mi tumna himnakhiba ngairami henbana Rajkumar mi loina tumna khraba male ichikchi lao chalasi anidu ngarangi nganbana thingnakhiba ka adu tamna laklami henbana kamai tawne sisu solole adugi damaktadi kaisu wagano aina so khara purakpani masidagi chanaba yawbra yengsi asi haiduna mana purakpa so sing adudagi chanaba yawbra yenglami laibak phabana so amadi uchinna china chanarami nganba henbada onsinduna hairai henba nangsida milakpra yengamo hoi Rajkumar nganba ka manungda hek changlakpaga ure ka adugi khwai kachin amada tasinduna famlibi nupido nganba nupido ubada mahaki thamoida karino haifum khangdaba ama faurami thanganbi changlakliba nganbada kina yenglai thanganbigi mityeng adu khangna nganbana hairai ai nangbu ki hanba phubalakpa nate nganbana nganglibadugi pakhum pirakta tumin leirami nganbasu ure thanganbigi ngaurong upa mamai macha aduda tariba dakpham sing adu ubada mangonda chaina khangphau phaurakpagum mapi ira khajik chelai nganba tapna thanganbagi nakanda famtharaktuna hairai ai nangbu kanba lakpani aibu kigano adu phawbada thanganbi wakhal tadabi amagum tasinduna leirami nganbana nungsina thanganbida munna yenglai chummi ngarang mapabungna thanganbibu phajai haina haikhiba pumnamak tasengle mahaksu adumak laina khangba ngamle nupi asi mangkhiba Rajkumari duni haiba nganba mana ngangba khuding thanganbina khumda tumina dumak leirami tanja aduda mapandagi henbana hairai tablapna Rajkumar milakpa male chanaba tawse henbagi wahaidu tabada nganbasu phamlambadagi tapna haugatuna amuktang oina thanganbida yengduna hairami hayeng amuk lake ngasigidi chatlage ko asi haiduna nganbasu thoglaktuna makhoigi ka tamna hathu laklami ka manung hek yobaga henbana hana hairai Rajkumar nupido kari fibamda lehoge
ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯇꯥꯔꯤꯔ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯦꯟꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯀꯩ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯛꯄꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯩꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯐꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯗ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯎꯔꯒ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯀꯦꯇꯨꯂꯩ ꯃꯆꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩꯔꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯉꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯆꯥꯅ ꯋꯥꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯥꯎꯒ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯊꯣꯠꯂꯩꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯉꯥꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤꯗꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯍꯦꯟꯕꯒ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯍꯦꯟꯕꯒꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯇꯨꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯊꯣꯠꯂꯩꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯔꯛꯄꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯦꯇꯨꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯔꯛꯄꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯦꯇꯨꯂꯩꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯔꯛꯄꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯦꯇꯨꯂꯩ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯩ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯪꯂꯨꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯇꯨꯂꯩ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯌꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯆꯧꯕꯁꯨ ꯀꯦꯇꯨꯂꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨꯗꯤ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯈꯣꯝꯕꯒꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯉꯥꯟꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯛꯄꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯞꯂꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯑꯆꯧꯕꯗꯤ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯀꯦꯇꯨꯂꯩꯒ ꯀꯩꯔꯛꯄꯤꯒꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅꯦ ꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯕ ꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯥꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯍꯥ ꯃꯈꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ
Masi haiduna amuk mapagi manakta changsinduna hairami. Pabong, ay ngaudi. Nahagna aibu ngawi khanduna mimangda puthokpa ikaiduna. Aibu losinkhibado. Ay ngaudi pabong. Asi haiduna kaplami achawbasu kaptuna hairai. Ay soikri. Nang pabong bu waraganu ko. Aduga karigi nang na pabongda wa machet amata haidaban. Ay na wa nganglabadi. Imagumna aisu sikhiba yai khanduna. Ay wa ngangdabani. Nangdi karigi sigadawriba. Thangan bina kapna mamabu hatkiba mabusu otnaiduna tawkiba pumnamak adu lirami. Waridu tabada achawbadi sawbana kham thengli. Kudak aduda Ketulegi manakta changsilaktuna. Kupakna onduna tharami. Nangna tawrami se kaino. Aina di nangbu asuki matik thazarubani. Adubu, aigi thazaba pumnamak nangna manghalli. Ining thau, ay soikri, ay bo mukta ngakpiyu. Madugi matam hele. Haujikti, namana cha anima kaisum sangda lairuru. Kairakpi pakhatna. Pabo, ay soikri, ay mathangda tawrarui. Amuksu thangan bida onsenduna. Thangan bi, pabungda hairaga, ay bomda kanbiyu. Ay yam soikri nangi nafamda. Thangan bisu kairakpigi matawaduda nungaitraduna mapabungda haizarami. Ketulegi masagi maralgi matungina kaisum sangda thamlami aduga kudak aduda amaibi tathotlebi bisu kaukhalami. Thangan bisu mapabungda mana karamna nanthorakpana chingbasing adu wari oina liduna khanghalami. Achawba nganbada nungsina yengduna hairami. Ipagi nganba, ipa pele. Nahakna, aigi ichagi punsibu kanbibagi damakta. Nahaki tawbimal punsigi kaura. Nganba nufet tamak tawrami. Amuksu ningsing lai. Achikpa ahing aduda. Henbaga maga tanaduna. Thangan bibu mafam adudagi puthokduna. Mahakna thazaba yaba amaibi tharikpu kauduna. Layang hankiba sing adu. Khombasu machana tawramliba thabak asi ubada. Chawthokpa phawrami. Homba phagi oi kari oi. Marak thatuna hairai. Idaw. Nachanupi thangan bise. Imau oina pinabiru. Aidi ngasai na pikhrabani. Asi haiduna mapa anidu nokminarami. Nganba mayam mamang aduda thangan bida onsenduna hairami. Kai khalige nupi. Mayam adu amuka hena noklami. Thangan bidi ikaibuna loirami. Nganbasu makha tarai. Angaobi su natrabanina aina ikaina hangjarise khumlakpadi yabani. Thangan bi mamit pairapna nganbada yenglaktuna. Ikayam khangde Rajkumar nangsi. Ahal masilsu yanarabasida. Ikairaga lairadi kai kanadoino. Khombana khawdemlaga. Itaw, thoasi. Angangsingse ngahak wari sajarasanu. Natrabadi auba ayengba aikhoi oina chopa soidre. Masi haiduna noktana thoki. Henbasu murum swalami. Mapamse ising nungshid yam phatte aisu thohurage. Matam madudagi mari thokna khirami. Lehauriba haibabu nganbaga thanganbiga khakta ngairami. Loina su thokna khrabanina haujikti ai nungsirabado hairoba. Thanganbi ikai hairai. Nungsi luhongbasu yari. Wahaidu khak hairamduna ikaina tafing chatki. Nganbasu thanganbibu tanaduna hairami. Aisu nangbu nungsiye. Ngaikho, chapminasi mi Angaobi nangba.